I gael llwyddo yn y dre, mae'n rhaid bod yn un ohonyn nhw. Iaith gref a golygfeydd alle beri gofid ar S4C. Yn Alys. Phil, os ei di mas nawr ti'n gofyn am gwbl. Faint yw'r rent? Sa'n siŵr bod rhywun fel ti gallu ffordd o fe, cofio? Mae'n nôl ynddo fi. Sara. Fi wedi bod yn eistedd y bennaeth adran di. Dwi'n gwybod bod ti wedi cael 2-1. Ges i bach o sioc, ddweud gwir. Beth os dewn nhw nôl o Sbaen, Alys? So ti'n cysgu dy fi? Fel ni wared ar i ryw ffordd neu gilydd. Ti cael gward ohoni gynta. Wyt ti'n eistedd ar time bomb fan hyn? So ti wedi dechrau talu am fy nes di? Ti'n clywed fi, Phil?